Киләһе котлау хаты Иглин районы Балтика авылында яшәүсе Мәмдүдә Сәмигуллағыды Исламғоловаға юллана. Кадерле сәйебеде, өлесәйебеде, кайнәбеде 15 гыйнварда Салават районы Язгы йорт авылында ишле гаиләлә дөньяга килгән. Өфе аграр университетын тамамлай. Салават районы Тирмән авылы егете Азат Нуретдин улы менән сәстәрен сәскә бәйләп, 39 ел бергә гомер кисерәләр. Тәүдә Өфе калаһында яшәп, һуңнан Иглин районы Балтика авылында төпләнә улар. Мәмдүдә Сәмигуллағыды оҙаҡ йылдар мәктәптә хеҙмәт дәресе һәм башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыһы булып эшләп, хаҡлы ялға сыҡты. Фиҙаҡәр хеҙмәте өсөн маҡтау ҡағыҙҙары, грамоталар менән бүләкләнде. Уҡыусылары уны әле лә ихтирам итеп, янына килеп китәләр. Мәмдүдә һәм Азат Исламғоловтар 2 бала, ҡыҙҙары Айгөл һәм Айҙар улдарына тәрбиә биреп үҫтереп, оло тормош юлына оҙаттылар. Икеһе лә юғары белем алып, әле уңышлы ғына эшләп йөрөйҙәр. Ғаиләләре менән матур тормош көтәләр. Хаҡлы ялдағы әсәйебеҙ бәләкәстәре йән-йәнсәрҙәренә ваҡыт бүлергә тырыша. Олы ярҙамы өсөн ҡәҙерлебеҙгә сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Әсәйебеҙ һәр ваҡыт беҙҙе һағынып, тәмле аштар бешереп көтөп ала. Үҙ йортон, ихатаһын һәр ваҡыт күркәмләп тора. Баҡсаһындағы матур гөлләмәләр күҙҙең яуын алырлыҡ. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ, өләсәйебеҙ Мәмдүдә Сәмиғулла ҡыҙы Исламғолова. Ысын күңелдән тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Һиңә иҫәнлек, һаулыҡ, бәхет, шатлыҡтар, ҡыуаныстарға күмелеп йәшәүеңде теләйбеҙ. Һин беҙҙең өсөн маяҡ, кәңәшсе, ярҙамсы. Атайыбыҙ, ҡайныбыҙ, олатайыбыҙ Азат Нуретдин улы менән бер тигеҙлектә тыныс ғүмер кисерергә яҙһын. Барыһы өсөн дә һеҙгә рәхмәтлебеҙ беҙҙең ҡәҙерлеләребеҙ. Һәр ваҡыт көләс йөҙөгөҙ балҡып торһон. Таң артынан ҡояшҡа үрелгән гөлдәй һоҡланам әсәйемә. Гел тәү күргәндәй, унан яҡын донъяла һис берәү ҙә юҡ. Унан башҡа йәшәүҙең бер йәме лә юҡ. Ерҙең һулышы, йылыһы әсәй булғанға, зәңгәр күк йондоҙло әсәй булғанда тип иң йылы теләктәрен ҡыҙы Айгөл, кейәүе Дамир, улы Айҙар, килене Алһыу, йәндәре Никита, Таһир, йәнсәрҙәре Алина, Сәлимә еткерә. Шулай ҡотлау һүҙҙәренә ҡоҙағыйҙарығыҙ Рәйсә, Фирҙәүес, ҡоҙағыҙ Камил да ҡушыла. Балалар бит беҙҙе ҡоҙағыйым, туғандарҙай яҡын иттеләр. Туғанлыҡтың ебен сиселмәҫлек 3 ҡат итеп бәйләп киттеләр. Татыу булып йәшәү оло бәхет. Ошо бәхетте беҙ яҡлайыҡ. Ғәзиз балаларыбыҙҙың ояларын уяу һаҡлайыҡ. Шул ояла үҫкән ҡошсоҡтарҙың осҡандарын, яҙыһын күрергә, балаларға яҡшылыҡтар теләп, доғаларҙа ғына йөрөргә. Хөрмәтле Мәмдүдә Сәмиғулла ҡыҙы Исламғолова, яҡындарығыҙҙың изге теләктәрен ихлас күңелдән ҡабул итегеҙ. Шулай ҡәҙер-хөрмәттә оҙон ғүмер кисерергә яҙһын. Киләһе йыр һеҙҙең өсөн яңғырай. Күңелле ҡояшы. Хисен һаҡлап йөрәктә. Һәр бер таңым яҡты, көнөм аяҙ, уйҙарымда изге теләктә. Донъя матур, беҙ йәшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә. Дуҫ тарафҡа сәләм Дуҫтар булып бергә беҙ йәшәйбеҙ, хеҙмәт итеп тыуған илемә. Һәр бер таңым яҡты, көнөм аяҙ, уйҙарымда изге теләктә. Донъя матур, беҙ йәшәйбеҙ ерҙә, дуҫлыҡ хисен һаҡлап йөрәктә.
yürekte. Her bir dağım yaktı, günüm ayaz, uygarımda izgi dilekte. Dünya matur bir yaşay bir yerde, dostluk hissin haklap yürekte. Dünya matur bir yaşay bir yerde, dostluk hissin haklap yürekte. Dostluk hissin haklap yürekte.